Sile a zan thumnak tiang Bawipa nih lam a kan hruai caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan zongah thazaang a lak ding ah kai thimmi cu Bawipa nih a thim bakmi ti chungin a chuah bakmi Moses Israel hruaitu ṭha milian ngan pa Moses man kha camipuai pakhat a sungh ruangah Kanaan ram lut loin Thessaram car ah a nunnak a liam. Cucaah Paul nih tlik zuamnak ah tlik ai zuammi paohpaoh nih laksawng hmuh si lo teitu pakhatnak lawng nih laksawng an hmuh ti bantukin piangthar paohpaoh nih thluachuah hmuh a si lo zia teitu lawng nih thluachuah hmuh a si zia kha tuzan ah kan hrawm ṭhan lai. Moses kong hmangin thazaang kan la ṭi ṭhan lai ti kha vun sawm hna kan duh i Bible ka rel lai. Korin kuat khatnak a ngam pakua me 12 tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si kha nan hngalh. Cucaah laksawng mu ding tein tli u. Zuamnak ah tel a duhmi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih cu zeitik hmanh ah a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl fiang tein ka ngei i ka thongh tikah a ping a pang a thongmi bantuk ka si lo. Zuamnak ah hmun ah rak i zuam u tiah mi dang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi ka si sual lai ing tiah phan ah ka pum cu kai hrem i fek tein in kai uk. A bawmtu dingah Deuteronomy a ngan pathum a me 25 26 ka lanter ko tiah kan nawl. Jordan ral ram ṭha khi ka hmuhter ko. Khi tlangram dawh le Lebanon khi tiah ka ti. Sihmanhsehlaw nanmah ruangah Bawipa cu ka cungah a thin a hung i a ka ngai duh lo i Bawipa nih cun mah hi na caah a za ko seh, hi kong cu chim ti hlah. Cathiang kan relmi Bawipa nih chawnhnak kan pek piak seh. Israel mi hna cu Egypt sal ah kum 4 an tang ti kha tuanbia ah kan hmuh i cu kum 4 an tan chungah Exodus a ngam pakhat 12 13 14 15 16 ah kan hmuhmi cu Israel mi cu Judah mi nih an Israel mi cu Egypt mi nih an hrem deuhdeuh tik hna ah khan an karh deuhdeuh timi thawng kha kan hmuh ca kha kan hmuh. Cu bantuk zumtu dik cia cu vawlei cung thlichia tilet nih a kan cil deuhdeuh tikah kan zumhnak khi langhter deuhdeuh ding a si. Cuticun lenglei kan khualtlawnnak le kan ṭhut kan dirnak ah khin Jesuh kan dawtnak khi kan langhter ding a si nain nihin zumtu tampi cu biakinn chungah cun kan zumhnak cu a ṭhawng i lamkual ah cun Jesuh cu kan dawt tuk ko nain a taktak thlichia a hran tik le harnak kan ton tik cun Jesuh kan dawtnak hi a lang kho tawn lo i a taktak kan tonmi thil nih hin Pathian kan ṭanhnak hi kan langhter kho tawn lo i a maw ṭheo tawn. Cucu Lairam ah kan i palh tawnnak a si. Cucaah cun ka dawtmi u le nau hna, zumtu timi cu kan tonmi thil nih hin zumtu kan sinak hi a langhter ding a si lengah kan tonmi thil mang hin Jesuh kan dawtnak hi a langhter dingmi kan si. Cucu vawlei ceunak le alnak cu a si caah nihin ni ah biakinn chung lawng si hlah seh, pulpit lawng si loin le Cuticun mi hmai lawngah si loin Jesuh kan zumhnak le kan dawtnak hi langhter u si law a bikin Israel mi hna cu Egypt mi hna nih an hrem deuhdeuh tik hna ah an karh deuhdeuh bantukin vawleicung thlichia nih kan deng deuhdeuh in harnak tam deuhdeuh hmanh selaw hi chung kan zumhnak le Jesuh kan dawtnak kha langhter deuhdeuh u si ti kha Jesuh min sawm ka duh hna. Nihin ah lamkaltu a ngan panga chungah lamkaltu pawl an ra hremnak kong kha kan hmuh hna. Cuka cun Khrih thawngin khamhnak kan co tiah a aupimi Paul te, Johan te, Peter te kha Rom cozah nih an tlaih hna i thong an thlak hna i zung ah taza an cuai hna i cucu an chuahpi lio hna ah khan anmah Rom mi a simi upa pakhat Kamalia timi um i Kamalia cu mifim a si caah hitin a rak ti hna: Ka duale hna, lamkaltu pawl hi cu hrem duh hna hlah usih, taza zong cuai hna hlah usih, zoh ko hna usih, zeicahtiah Pathian sin i a rami an si cun kan kham kho hna lai lo i kan tei hna lai lo. Hallelujah. Sihmanhsehlaw anmah Pathian sin a rami an si lo ahcun anmah lo tein an lo te ko lai. Zeicahtiah a liam ciami kum tlawmpal ah khan Theodas timi pa a ra chuak i pa ka za a ti i linsa ngai in. khua a sa i a cawlcang i minung 400 tluk zong nih an zulh nain Theodat cu an thah i a rianṭuannak cu a dih bak ve ko. Cu khawh nih cun Galilee mi Judah timi a ra lang ṭhiamṭhiam i linsa taktak in a cawlcang nain minung zeimawzat nih an zulh ve i an lumsa ngai ko na tein tlawmpal ah cun an lo ko. Cu bantuk hi lamkaltu pawl zong hi Pathian sin a rami an si lo cun an lo te ko lai. Zoh sawhsawh ko hna u. Sihmanhsehlaw Pathian sin a rami cun kan kham kho hna lo, kan tei hna lo tiah Gamaliel nih a ti hna. Ka dawtmi hna, atu chan i debate te hna zong a tam tuk i bia in i debate lennak cha cun nunnak theipar langhter hi a ṭha deuh tiah kei cu ka hmuh. Cucaah cun nang Khrihfabu a hmaan lo, keimah ka Khrihfabu ka hmaan tiah i al len a hau lo. A hmaan lomi cawnpiaknak, Jesuh a daw lomi Khrihfabu, Pathian duhning ai hruai lomi Khrihfabu hna cu biakinn khar caan zong nih kan pha te selaw theih lo a si ko. Nihin Laitlang zong ah biakinn kharmi tete an um pah len cang ko. Biakinn a zuarmi tete an um pah len cang ko. Ram thumnak ah a linsa tukmi biakinn pipi a zuarmi an tor cang. Cucaah bia i el lennak cha in nun i i bawmh i thlacampi hi atu lio cun kan rian a si deuh ko lo maw ti zong kha vun chim ka duh i cucaah Pathian rian ṭuantu zong hi nangmah cu a hmaan lo eh sia thang re cu ma cun um eh ani cu ma cun um eh tiah kan i ti lennak cha hin kan ṭheng ṭhunh tu cawkter selaw kan thawngṭha tu theipar hi lang selaw a ṭha ko lo maw? Bawipa nih a hman lomi pa le Bawipa thlarau nih umpi lomi pa le Bawipa duhning in mi a cawnpiak lomi pa cu Bawipa nih a hmang hnga maw? Cucaah cun bia i debate nak caan nun i debate caan hi a si ko cang lo maw? Ka dawtmi hna, cucaah cun bia i el len ti loin kan theipar cio tu hi langhter selaw kan kalnak ah Khrihfabu tu hi damter selaw Cute cun a nuam ko lo maw ka fale ka nau le ku le ka nau hna ruat ṭi hna usih. Cucaah cun Judah mi hna cu Izipt mi hna nih an hrem deuh hna, an karh deuh ko. Cu tikah Faro nih cun vuansui siama pahnih kha a auh hna i hitin nawl a pek hna, Judah mi an karh tuk cang caah Judah mi naupawi pawl nih an in auh tik hna ah Nu an si cun zalong te chuak ko hna seh. Sinain pa an si ahcun an hngawng dip hna law that u tiah nawl a pek hna i sihmanhsehlaw Exodus a ngan pakhat 16 in 17 18 19 20 kan zoh tikah cun Judah mi hna cu nau an pawi i nganfah an vun tuar tikah Egypt vuansuai siamah hna an auh tik hna ah khan Egypt vuansuai siamah hna nih an Pathian Israel Pathian kha an ṭih caah pa an si ko na te an hngawng an dip ngam lo ti. Bawipa suma cu seh an hngawng an dip ngam lo an chuak thluahmah ko he. Cucu Faro nih theih tikah zeicahdah vuansuai siamah pawl ka nawl nan ngei lo, zeicahdah Judah pa nan thah hna lo tiah a mawhchiat tik hna ah Egypt vuansuai siamah te pawl nih an timi cu Bawipa an ngawng in kan dih hna lai kan ti ko na tein an ṭhawng tuk i sen pek la na nau kha an chuak lemang kan dip manh hna lo tiah Faro tu kan thlen. Roma ngan pariat ame 31 Bawipa kan leh ṭan cu khatale ho da diar kho lai. Bawipa suma cu ko seh. Israel mi hna cu Bawipa thimmi miphun, Bawipa tanpimi an si caah sal an tannak hmanh khan sal ah a zuatu thinlung ah bia chim khotu kan Pathian si. Cucaah phungthluk bia ngan 21 ame pakhat ah siangpahrang hna lungthin cu ka kut chung a um. Tilaknak lam ka duh paoh ka mer khawh bantuk ka mer khawh ti caah Faro thinlung vialte a mer dih khotu zong Bawipa, Nebuchadnezzar thinlung a mer khotu zong Bawipa. Bawipa suba cu ko seh. Cucaah dawtmi u le nau hna, Israel mi cu Egypt sal an tan bu ah khan Egypt mi nih an tei hna lo. Zeicah an lei Bawipa ṭan caah. Cucaah cun Bawipa kan cungah lawm cu zeitluk a kan thangchiat zongah sawmtu an tam ṭhiamṭhiam lai. Zeitluk a kan thlak zongah thlak khawh si lo i zeitluk kan ke kan phel zongah kan dir ko lai Bawipa thawngin. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a thlak cangmi cu Lai miphun dihlak nih kan cawi zong kan cawi kho hlei lai lo i Bawipa nih a ṭhumh cangmi cu Lai miphun dihlak nih kan dirpi zong kan dirpi kho hlei lai lo. Cu bantuk Bawipa a dirpimi cu ahohmanh nih thlak khawh si lo. Cucaah kan cungah Bawipa ai lawmh kha a zici a biapi bikmi cu a si ko. Cuticun Israel mi cu an ṭhan thluahmah caah siangpahrang pa nih order thar pakhat a chuahmi cu ka ram chungin Judah pa ngakchia papoh kha kum hnih tang kha tiva hlonh hna law that dih u ti a chuah. Kum nih tang pa papoh kha that dih hna tiva hlonh hna tiah order a chuah i an hlonh cuahmah na an thah cuahmah lio hna ah hin Moses hi a nu nih a hrin. Sihmanhsehlaw Moses nih cu Bawipa a bochanmi si. Cucaah ka fapa Moses a thi lai lo. Ka fapa Moses cu a thi lai lo. Zeicahtiah ka luatter lai ti i ka fapa nunnak ding cun a nu ka cungah zei thil paoh tlung ko seh ka tuar ko lai ti Moses nu nih cun bawmte a tah i ti lut kho loin ka ṭia a thuh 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 i Moses cu bawm chungah a ihter i ti cung a thuh i a unu te nih phaikung phen in a ven ti kha Bible ca kan hmuh. Cuti kan hmuh lio a thuh lio cun Faro fanu cu vikhat cu lam a leng i lam a len cuahmah lio ah bawmte cu hei hmuh tikah zeidah si hei zoh tuah tiah a sinum pawl cu a fial hna i an hei zoh tikah bawinu ngakchia pa te si tiah a sin an ra put tikah cun Faro fanu nih a ka bak in chimmi cu mihi ngakchia pa hi Hebrew miphun si ko lai. Ka pa nih kum ni tang thadu a ti lio an thumi pa hi hmai le kan ral si te hnga maw, Egypt mitthli tlaktertu si te hnga maw, miphun ca hruaitu ṭha si te hnga maw ti ruah khawh lo tiang in Faro fanu hi a hrut in a molh lai lo. Sihmanhsehlaw Faro fanu nih a ka bakin Hebrew mipa, Judah mipa si ko lai. Sihmanhsehlaw kai cawm lai te. Bawipa sungpar co ko seh. Zeicah Faro fanu thinlung ah bia chim tu ka Bawipa si. Faro fanu thinlung Bawipa nih bia chim i cuticun Faro fanu nih cu ai lak i amah cawmtu dingah a sinum pawl kha mi va kawl u a ti. A kawl tan lai Moses nu nge nge kha va hmuh i Moses nu nih Moses cu a cawm i ti. Tlawmpal a rauh hnu ah Faro fanu nih an inn a lak hna i siangpahrang inn tangah Moses nu le Moses cu khua an sa. Cuticun Faro fanu nih cun Moses cu Egypt ram fimthiamnak vialte kha a cawnter i ti. Egypt ram fimthiamnak vialte kha a cawnter i ti. Exodus chung in Moses fimthiamnak a cawn timi a lang bak lo. Ti sun khuazei de lang ti cun lamkaltu a ngan pasarih ah khin a va lang. Lamkaltu a ngan pasarih hme 22 cun Moses cu Egypt ram fimthiamnak vialte kha an cawnter i bia ah siseh thil ti khawhnak siseh milian ngan ngaingai ah a cang. Bawipa sumar co ko seh. Bia ah siseh thil ti khawhnak ah siseh. Cucaah Moses a holh aa nemam lo. Biachim a thiam tuk. Bia ah siseh ti a thiam tuk. Cucaah Moses cu Egypt ram fimthiamnak vialte a cawnnak kha that u a titu pa a ral ngan bik Faro rumnak le sui pakan le ngun hrain rawl ei bu le tihang din bu in Egypt ram fimthiamnak vialte a cawn dih ko caah ka chim duhmi cu Bawipa kan lawmhter cun mi vialte thinlung hi Bawipa ta si ko. Kan caah bawmtu si ko lai. Kan caah hin Bawipa nih a kan zaangfah lai i Bawipa nih a kan umpi ko lai. Zohhmanh, Joseph nunnak kha Joseph cu a pa nih a dawt. Angki fual phun dang te ṭhit piak i cu lawng man cu si loin a u le nih thil ṭhalo an tuahmi vialte kha a pa sinah a chimh lengmang caah a u le nih an fuat. Biatak a chim i thil sining a chimmi cu mi fuat cu nan tong deuh ko lai. Sinain an fuatu hna khi thlarau min si lai lo, taksa min si lai. Thlarau mi nih cun biatak nan chim deuhdeuh lai, an in dawt deuhdeuh hna lai. Biatak nan chim deuhdeuh lai, thla an cam deuh lai. Taksa mi nih cun an in fuat deuhdeuh hna lai, an in doh deuhdeuh hna lai. Cucu vawlei cung thil kal ning si ko. Nangmah keimah cu chim lo, Jesuh man an doh. Cucaah Joseph cu vikhat cu a u le tuu an khalhnak ah rawl chan ah a va kal i riahcaw chan ah a va kal i cu ah cun Joseph cu a u le nih an tlaih i khor an thlak i angki kha an phoih i tuu pakhat an thah i tuthi chung ah khan Joseph angki cu an nok i a pa Jacob sinah na fapa Joseph cakei nih seh tiah an hei kuat i Joseph cu khor an thlak. Hika chim ka duh. Joseph cu a mang ah arfi le thlapa nih an biak kha Pathian nih a hmuhter i Joseph cu a mang ah a u le faphal nih a faphal an biak kha Bawipa nih a hmuhter caah Joseph cu tinhmi kha fiang tein a ngei. A vision kha ai fiang. Cucaah khor an thlak lio ah khan Joseph a thinphang lo, Joseph a vulvai lo, Joseph a ule cung a thinhung lo. Zeicah a vision ai fian tuk cang caah vision nih a ka hngah. Khor ah ka thla man na selaw nikhat ni ahcun arfi thlapa ning ka biak lai i khor ah ka thla man ahcun nikhat ni cun a ka thlatu ku le hi ka hmai ka an khuk an i bil te lai ti kha a theih caah Joseph a thinphang lo, Joseph a lungre thei lo, a vulvai lo. Hitin ka chim ta lai, Joseph kha Pathian nih vision pe hlah sehlaw, langhnak kha hmuhter hlah sehlaw, a mang ah khan mang kha manhter hlah sehlaw, khor ah thla hna sehlaw, Joseph minung a si caah a thinphang ve ko lai, a thinung ve ko lai, a vulvai ve ko lai nain Pathian nih vision a hmuhsak hmasa i mang a pek hmasa caah cu a mang nih cun Joseph a ṭhawnter, cu a vision nih cun Joseph a hna ngamter. Nang tah dawtmi naa fiang maw? Bawipa nih a kan kamhmi thluachuah naa fiang maw? Thiang Thlarau nih a kan umpi ti naa fiang maw? Cu biatak ai fiang i A ruahchannak ai fiangmi cu nihin thlichia tilet nih a thinphanter lo. Nihin harsatnak nih a lungre theihter lo. Thlichia tilet phen ah Jordan tiva ral ah Kanaan ram um ti khan thei. Bawipa sungpar cu ko seh. Cucaah nihin ah ruahchannak ai fiangmi hna pawl cu nihin an zumhnak an ṭhawng. Cucaah mu Pathian hla zong khin ruahchannak hla um i thangṭhatnak hla um i raltuknak hla um i biaknak hla a um. Cucaah Jordan tiva kam ah ka dir lunglawmhnak ka zoh ti hawinak i mithi hla si lo ruahchannak hla si. Khi nih khin dawkaw a kan lamter cu thihnak tiva ral ah khin khua dawh cum khika ni a tla lo thinghnah zong a uai lo timi hawinak khi ruahchannak hla a si cu. Mah khi ruahchannak nih khin dawtar tete nuhmei tete a lamter hna cu nihin ah hin porhlawtpi awk pakhat hmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw kan co lai dingmi ruahchannak nih a kan lawmhter i khi ruahchannak nih khin nihin a kan ṭhawnter. Bawipa sungpar co seh. Cucaah Joseph cu a ruahchannak Pathian nih mang a pekmi kha fiang tuk in a hngalh caah khor an thlak lio ah zeihmanh poi lo, a re thei lo, a lung ai lawm ko, Bawipa a thang, Bawipa khi a zoh ko i cuticah u le cung zong a thinhung lo. Cu tikah cun a u le Judah le Robin te nunnak ah Bawipa nih bia chim i ka u le nau hna ṭha tein ruat tu Joseph hi kan pa fa si ve ko khor chung a thlak i a thihnak cha cun chuah u selaw zuar si tiah an ti lio ah khan e an ti i u le nih an chuah i Joseph cu an zuar. Ka chim duh taktak mi cu Joseph Pathian thimmi pa cu khor ah an thlak nain a thlatu kut nih khan a chuah ṭhan. A thlatu kut nih khan a chuah ṭhan caah Bawipa kan let ṭan cun nihin a kan fawtu thaizing a kan dawtu si kho ko. Nihin ah a kan rawiphirtu nihin thaizing ah a kan dirkamhtu si kho ko. Cucaah cun Bawipa lawmhter hi zumtu kan nun ah biapi bik ko. Cucaah Moses cu Faro fanu nih ai char i ai cawm i a ral ngan bik sui le ngun hmang in Egypt ram fimthiamnak vialte a cawn dih ko. Cucaah Bawipa tu hi lawmhter ko sih ti kha biapi ti kha vun chim ka duh. Cun Moses cu Faro fanu nih cun a cawm i Egypt ram fimthiamnak vialte kha cawn dih. Hitin ka chim hmanh lai. Moses cu a ngakchiat lio a ruahnak a tlin hlan cun Egypt ram tusa nih a thawt tuk. Moses cu a ngakchiat lio ahcun Egypt ram tu hnuk nih a thawt tuk. Egypt ram thuam le hnua le ihkhun le puanlum nih khan a lawmhter tuk. A ngakchiat lio ahcun Moses a di a riam ngaimi a lo ko nain a vung upa taktak tik i a miphun Israel mi hna sinah a va len tikah a miphun Judah mi hna Israel mi hna an hrem ning hna le an temtuar ning le an mitthli tlak ning le an hacang rialnak kha a va hmuh tikah Moses cu a hung upat tikah ee Egypt ram eidin thawthaw nih a ka thawtter ti lo. Egypt ram tusa a diriam ti lo. Egypt ram sui ṭhutden nih a diriamter ti lo i sui pakan nih a lawmhter ti lo. Ka dawt nang ta i ruat tuah. Vawleicung chaw le va nih an lawmhter tuk rih cun kan thlarau hi a ngakchia tuk rih timi lang. Nina zei thil nih dah nang an lawmhter? Na nun kha vun check hmanh. Nina zei thil nih dah nang an lawmhter? Nai tinhmi zeidah naa tinh? Nina Pathian le kan ṭuan cio kan ti. Nan ṭuan cio kan ṭuan cio. A tling lomi zong kan tampi lai, a sualmi zong kan tampi lai, a pharmi zong kan tampi ko lai. Keimah lila zong hi nan hmai ka fih a nungmi pa ka si ko. A liam ciami ka tuanbia chim awk ka ngei lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi a liam ciami tuanbia zoh sehlaw nihin ni ah kei cu lak awk pakhat hmanh ka um lo. Keimah cu chim lo, a liam ciami tuanbia khin zoh sehlaw kan uar tukmi Paul hi tah Bawipa hmai ka dir ngam hnga maw? Sinain kan Pathian cu a liam ciami tuanbia a zoh lo, nihin kan zumhnak le kan nun tu hi a zohmi Pathian si. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah ka dawtmi bia vun i hal law, nang vawlei cung chaw le va nih an lawmhter tuk rih sun Moses ngakchiat lio na lo lai. Sihmanhsehlaw Moses cu a hung upat tikah cun Egypt ram sui ṭhutdan kha duh ti lo. Egypt ram sui pakan kha duh ti lo. Egypt ram rumnak vialte kha duh ti lo caah Hebrew a ngan lei khat a hme 24 26 ahcun Moses cu a hung upa i Faro fanu fapa si a duhter lo tu kha a zumhnak si. Bawipa sungpar co ko seh. Caan tawite Egypt ram i rumnak cha in Messiah ruang i Pathian ruang i Thesaram car i sifah tuar kha ai thim deuh. Cucu a ruahchannak kha ai fiang a ti. Ka dawtmi hna, cucaah Moses cu a miphun lei a ṭang cang. Moses cu a miphun lei ṭang cang. Nang ta miphun na daw maw? Kei ta miphun ka daw maw? Hi tluk kan ram boruak lio ah hin ni ka thla khat tal na cam maw? A zeidang ka chim lai lo. Miphun na daw maw? Kei cu Zeitluk kan piangthar an ti zong keimah hmuh ning te ka vun chim lai. Miphun a dawt lo ahcun a biatak pemhnak hi a tling in ka pom lo. Biatak a pemh taktak mi cu miphun a dawt bak lai. Cucu kei ka pom ning si. Tisun nang ta na daw ma daw e ka dawt ca pei nihin ni kan ram a buai ri in nihin ni tiang kai din bal rih lo. Fing le tlang ka cul ko. Covid a um lio zong khan kai din lo. Bawipa thawng in Bawipa thawng in. Zecaah Covid kan zawt lingcing ah khan a zawmi nih thawngṭha bia an herh ti ka pemh tuk. An zawt lingcing ah a zawmi nih thlacam piak an herh ti ka pemh tuk. Cucaah kai din lo. Bawipa nih a ka ven. Bawipa thawng teng ka dam ni ni tiang. Kan ram a buai hnu zongah Mizoram ralzam sin zong ka pha. Laitlang zong ka pha, Thantlang peng zong ka pha, Hakha peng zong ka pha. Kai din lo. Zeicaah kan ram hi tluk a buai lio ah Pathian bia tal in kan i hnemh lo le Pathian bia tal in pakhat le pakhat thazaang kan i pek lo ah mi bantuk chaw le va ngaihchia a ngeimi ka si lo caah cucaah kai din lo ka dawtmi nang ta miphun na daw maw na dawt lai ka zumh na dawt lai ka zumh cucaah Moses cu a va kal i a miphun na sin a va len lio khan e Judah mipa le Egypt mipa kha an i sik tikah Moses nih cun ai thawh i nangmah cuarpar tan lomi nih hin maw ka miphun na serhsat a ti i Egypt mipa cu thilak bak in a velh. A ruak cu thasaram ah a phum ee. Moses ai nuam tuk. A miphun a ṭanhnak a langhter bak. A miphun a ṭanhnak a langhter bak. A thaizing cu Moses cu a miphun sinah va leng ṭhan tikah cun anmah Israel mi le Israel mi an i sik tikah Yakadol na cuticun nan i sik. Atu lio dothlennak ah sal kan tan lio pi zeicah man cun nan sik a tik a nangmah Moses he kan lak a biaceihtu ding aho nih dah an fial tiah dawkaw pakhat pa nih cun ai lak riangmang i Pharaoh sinah report a tuah ko cu. Ka duai hna hlan lio Israel mi hna zong hi sal an tan bu zong hin dawkaw an lungfim lo tuk cu. Sal an tan bu harnak an ton bu ah hin dawkaw an lungfim lo tuk cu biatak an pep lo tuk cu. Moses tu kha dawr report an tuah ko cu. Atu kan Laitlang zong ah hin hi tluk dothlennak, hi tluk kan ṭah, hi tluk khuaci muih lio hin pakhat le pakhat i soi caan le pakhat le pakhat i doh caan le pakhat le pakhat bia i el caan a si ma si lo ti khi zumtu ṭha tein ruat ṭi tuah hna usih. Ṭha tein ruat ṭi tuah hna usih. Pakhat le pakhat kan tuka te kan i domh caan a si lo maw? Thawngṭha chimtu nih thawngṭha kan chim khawh nakhnga thlacamtu nih na kan bawmh caan a si. Thlacamtu nih thla fakpi nan cam khawh nakhnga thawngṭha chimtu nih kan bawmh hna caan si lo maw? Ka dawtmi hna u le nau hna, Israel mi bantukin maw kanmah le kanmah karlak ah buainak kan chuahter lai? Kan ram boruak hi zoh ahcun ṭha te bi cun ṭah a chuak dawkaw, ṭah a chuak dawkaw, ṭah a chuak dawkaw. Cu tikah cun Moses cu Pharaoh sinah report an tuah cang caah Moses zam lo awk ṭha ti lo. Ka dawtmi hna, Moses nih khan mu ngai hmanh hi ka bia ter ka ngai piak ma Moses nih khan mu miphun daw hlah seh law Egypt ram rumnak vialte kha amah ta si lai. Pharaoh sinah khan ṭhutden a ting dingmi Moses tuk a si. Sihmanhsehlaw miphun a dawt ca dawkaw Egypt ram rumnak vialte a sungh cu miphun a dawt ca dawkaw ṭhutden a kaltak i thasaram car ah a zam cu. Hawi dawt, atu lio arpi ṭap na sanghar ni na tiah kan Laitlang ah a rum bal lo a rummi kan tam ngai ee. Khua ruat bal maw? A ngei bal lo a ngeimi kan tam ngai ee. Maw ka dawtmi hna thlacam caan a su lo maw? Ṭah caan a cu lo maw? Kan ram hi zoh hmanh. Hi tluk ram lio ah hin Moses cu amah zawn lawng i ruat selaw Egypt ram ah khan ṭhutden cungah a ṭhu lai i Egypt ram rumnak vialte a kut cung um lai nain Egypt ram rumnak le ṭhutdennak in dawkaw a miphun a dawt deuh Pathian a dawt deuh cu Bawipa nih fiannak chuah kan pe seh. Bawipa fiannak chuah kan pe seh. Dawtmi hna tu kan ram hi hmuh caan tui a si tuk lem lo dawkaw Bawipa ram ca pek caan si ko. Kan caan hi pe deuh ko hna sih. Kan mitthli pe deuh ko hna sih. Kan khuk i bil deuh ko hna sih. Pakhat le pakhat zong i ngaithiam ko sih. Ka dawtmi hna Jesuh min zaangfah kan nawl. Atu lio cu mu leiba zong fak tuk in i cop rih hlah usih. Cham caan pha te lai. Kan fale zong fak tuk in si hna hlah usih. Nun cawnpiak caan um te ko lai. Nu le va zong fak tuk bia el hlah usih. Atu lio cu lungrual caan si hi, lungrual caan si hi, thlacam ṭi caan si hi, thlacam ṭi caan si hi, kan ram khua ci mu hi. Joseph, Moses cu a tli bak. Egypt ram rumnak vialte chuahtak bak. Egypt ram thutden bak a chuahtak i thesram car ah a va tli i tu a kha. Ka dawmi hna, Bible thiam pawl nih an timi cu Moses te chan Zak nih David te chan ah cun tukhal hi Judah mi nih an nautat bikmi ah ai tel pakhat ah ai tel ve. Moses Egypt ram fimthiamnak vialte a thiam dih cikcek i lamkaltu pasarih a lang dih mah tluk thiam sang pa Moses kha a miphun luatternak ding caah cun Pathian nih Medium ram thasaram car lakah tuu a khalhter hmasa. Moses a theh tak. Moses nunzia a cawnpiak ta. Cu hnu lawng do hman a timh cu. Ka dawtmi nangmah zong Pathian nih ka hmang seh ti na duh cun in ṭhet ta seh, ka ṭhet ta seh. Bawipa Pathian nih thluachuah kan pe seh ti na duh cun in ṭhet ta seh, ka ṭhet ta seh. Theh tak loin a thar sak khawh si lo. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Moses Egypt ram fimthiamnak vialte a cawn dih hnu ah dakaw tu a khalhter cu. Medium ram ah kum 40 bak tu khal. Kum 40 bak tu khal. Kum 40 bak tu khal. Cucaah ka dawmi le nau na Moses cu a ṭheh ma kha a sual ruang si lo, a palh ruang si lo, Bawipa nih nun a cawnpiak. Medium ram cun kum 40 bak tu khal. Ka dawmi Jesuh nih pei ti kha vancung pennak ah pakhatnak si duhmi cu sal ṭuan hmasa seh tin an nihin Laimi kan fale tete nihin ah kan piangthar i thaizing ah saza si kan duh colh. Nihin ah kan piangthar i hallelujah kan au i thaizing ah thlarau nu thlarau pa si kan duh colh. Khati ngaingai khi cun Pathian thlarau nih rian ṭuan lai kei cu ka zum lo dakaw. Sal ṭuan hmasa hau ta dakaw. Nun cawnpiak ta a hau hmasa dakaw. Bawipa nih a kan theh hmasa hi dakaw a herh dakaw. Cucaah cun i siang in ṭhet ta seh. In ṭhet ta seh. Hi ti tein ka vun tan tuah lai. Johan a ngan 21 ahcun Peter kha Jesuh nih bia hal. Peter, hi mi hna nih an ka dawtnak chan nang nih na ka daw deuh maw? Tiah Peter kha bia hal lio Peter nih Bawipa kan dawt na theih a ti lio khan Jesuh nih zei bia dah a beuh? Na ka dawt taktak sin Peter ka tu na hi cawm a ti dakaw. Ka tu na hi cawm a ti kha. Na ka dawt taktak ka tu na hi cawm. A vui nih na Peter na ka daw maw? Bawipa nangmah na theih ko. Na ka dawt cun ka tu na ka va cawm a ti. Ka vun chim duhmi cu ngai hmanh. Moses cu Egypt ram ah sui pakan in tusa ei i ngunhrai in tu hnuk a din lio khan Pathian biathi thei lo. Egypt ram ah sui pakan in tusa ei i ngunhrai in tu hnuk a din lio khan Pathian biathi thei lo. Sihmanhsehlaw Medium ram Thessaram car ah tu a cawm i tu a khal i tu a conghnak cun Bawipa nih biathli chimh cang. Bawipa sumar cawk seh. Cucaah tu sa lawng kan ei tu hnuk lawng kan din cun Bawipa biathli kan theih lai lo caah maw ka rian ṭuan hawi vialte Jesuh min upatnak kan pek hna. Ni ni thawk in tu cawm cang hna si. Tu a cawmmi paoh cu Bawipa biathli theih lai. Bawipa sumar cawk seh. Tu hnuk din duh ahcun tu cawm a hau. Tu hnuk din duh cun tu cawm hau. Tu hnuk din duh cun tu cawm hau. Na tu kha ram hring te pe, rawl thaw te pe, dinhmun ti pawng a hruai. Cuti cun a hnuk tampi chuak le na din ko lai. Ram ro na pek i dinhmun ti pawng ah na bawhter lo cun tu hnuk na ding kho lai lo. Ka dawtmi hna, cucaah tu cawm hna usih timi te zong hika te hin vun tenh chih ka duh. Zeicah kan ram nih herh tuk. Zeicah tu lio hi kan thin a phang, kan thla a lau, kan re thei, ngaihchiatnak thawngpang tam tuk a leng. Hi lio te hin turum pawl nih kan hal bikmi cu Pathian bia si. Cawmtu kan herh, thazaang petu kan herh, thlacam piaktu kan herh ca maw ka rian ṭuan hawi vialte a tlak lo bikmi nan rian ṭuan hawi nih Jesuh min kan sawm hna. Turun cawm i tim cang hna sih. Na caan kha ṭhu sawh ti hlah. Nembar numei inn ah va kal vui khat tal thla va cam. Ngakṭah pa nih thla vui khat tal va cam. Kan Khrihfabu kan member pawl kha na dam maw, na zaw maw, zeidah na lo tiah kan hmurka i siang hna usih. Kan member leng hna usih, thazaang pe hna usih. Tu cawm i tim hna sih. Tu na cawm paohpaoh cu Bawipa va thli na theih lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun Moses cu thasaram car ah cun tu a khalh dih hnu ah Moses kum 80 a tling i biatak a pemh ti khin dawkaw Bawipa nih Moses Bawipa Egypt ram ah va kir law Pharaoh hmai ah va dir law ka miphun ka va luatter cang tiah rian a fial lio khan Moses cu biatak a pemh hnu cun Exodus a ngan pali a hme para cun Bawipa kei cu santlai lo ka si biachim oral ka thiam lo mi holh chum le mi ka ka si cucaah midang va fial ko a ti. A theng thun um a ti i theng thun ka thlah tuah te a thlah i rul ah a cang a zam thluahmah. Rul ai cang a zam thluahmah mi kha a mei vun tlai ti a mei in a tlaih ṭhan i Moses kut cung cu ṭhengṭhun a cang ṭhan tikah Pathian nih mah thil khuaruahhar a tuahtu na Pathian kha na sinah kum lai va kal va chim ko tiah a ti. Cucaah cun Moses cu Izipt ram ah a va kal i Faro hmai a dir i Pathian a bawmh i Izipt ram ah thil khuaruahhar pahra Bawipa nih a tuah hnu ah Moses nih Israel mipi hna cu Izipt ram in a chuahpi hna i Rili Sen an tan i Thesram car ah Kanaan ram lei panh in a hruai cuahmah hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Israel mi hna an luatnak, an fimnak, an thiamnak ai tel lo. Amah Pathian lila nih Faro a lung a ṭhumnak ah ning ca thil khuaruahhar pahra a tuah hnu lawnglawng ah Moses mang in an luatnak kha si ko caah Bawipa zeizong vialte kan zeizong Bawipa a si ko. Cuti an kal cuahmah i number pakul an vun phak tikah Israel mi nan ti hal an rawl ṭam Thesaram car chungah khi tikah cu mipi nih maw Moses Thesaram car ah ei awk um lo din awk um lo tale ti um lo zil um lo kha chuan um lo tim lo kan rawl ṭam kan ti ha tiah Moses cu an phun riamh li an zai hnawh lio khan Pathian nih timi cu Moses nangmah an in zai hnawh si lo keimah an ka zai hnawh si cucaah cun tin thil si lai Horeb lungpi cung khin na Pathian nih ka dir lai i na ṭheng ṭhung kha i put law ra ra law lungpi kha ti chuahter cun ti ka chuahter lai i mipi nih an din lai tiah Pathian nih Moses cu bia a pek. Hika zawn ah Pathian nih Moses bia pekmi cu na ra lai lungpi cungah ka dir lai lungpi kha ti chuak tiah na chimh lai ti a chuak lai i mipi nih an din lai ti bak kha Pathian bia si. Sihmanhsehlaw Moses kan zoh tikah Exod number a ngam pakul a me pariat in pahlei nih karlak kan rel tikah Moses minung a si ve caah zai thawng le phun thawng le riam thawng tam tuk a theih tikah a nun nemnak nih a zo ti lo i a thin a tawi sual ve i a thin a hung sual ve i zo u nan rih ralchanh mang pawl Israel mi hna lungpi cung ti ka chuahter lai ma nan duh ma zo u ti lungpi cu ṭheng ṭhun in vui hnih a tuk i ti cu a chuak taktak i Israel mipi nih cun an din taktak ko nain ti an din dih bak ah Pathian nih timi cu Moses le Aaron sinah bia chimmi cu nan nih nih nan ka zum lo hi mi hna mah zumh tlak lo nan ka tuah caah nanmah nih cun hi mi bu runpi hi Kanaan ram ah cun nan luhpi kho hna lai lo Kanaan ram cu nan lut lai lo tiah Pathian nih ti Moses nih Bawipa ka ngaithiam Bawipa ka palh cang ka ngaithiam Moses nih a nawl len nain Pathian nih Moses chim ti hlah a za cang hi kong ah cun ka chim ti hlah nang cu Kanaan ram cu na lut lai lo ti bak ka chim duhmi cu Moses cu number a ngan lei nih a me pathum cun Moses tluk in minun nem an um lo tiah Pathian ka bak in a ti Moses kha mipi zai aw le vulvainak le mipi lungkhonnak le ralchanh hmannak nun nih a thin a tawiter sual i lungpi kha vui nih a tuk tikah ti cu chuak taktak i mipi nih an din ko nain Moses tu cu Kanaan ram a sung bak. Ka dawtmi hna zumtu nun cu mu Kawl holh ka khat te ka hlan ta le phep po su cian le phep po de su po phet cian le phep po de ti i hnah cungah hling a tlak zongah hnah kha a pem i hling cungah hnah nih a va tlak zongah hnah kha a pem a ti bantukin le Cucaah zumtu nun cu zumlotu nih duh tawk a kan phawmh i kan ngaihthiam hna lo zong ah kanmah kan sung. A palhtu kha a sung lo, zumlotu kha a sung lo, kanmah kan sung. Cucaah Jesuh nih a sualtu le a ngaithiam lomi kha an i khat bak a ti caah ka dawtmi hna lungsau hau ko. Kan duh zong a duh lo zong ah hacang rial buin kam seh buin tukforhnak hi kan tuar hau ko, kan i ralrin hau ko. Moses Campuai sung ruangah Kanaan ram a sung bak. Kanaan ram a lut bak lo, a sung bak. Nihin zumtu tampi kan tonmi vawlei thil nihin campuai kan sungter hlah seh. Bawipa kan kammi Kanaan ram thluachuah kan co khawh nakhnga ning caah cun nitin kan tonmi Jordan tiva tan hau i nitin kan tonmi neksaknak le tukforhnak kan tei hau i cu kan tei khawh nakhnga ding caah Bawipa nih minung an si caah an tei lai lo ti a theih tuk caah a fim tukmi khuakhan thiam tukmi kan Pathian nih cu Jordan tiva kan tan i tukforhnak kan tei khawh nakhnga ding caah bawmtu thlarau a kan pek. Cu bawmtu thiang thlarau sawm bu tein kan kal ahcun nitin kan tonmi tukforhnak kan tei lai i Jordan tiva kan tan le Kanaan ram ah kan lut kho ve ko lai. Cucaah cun Moses cu Campuai sung ruang Kanaan ram sung bak. Nin Laimi van siangpahrang fa kan si tiah thla thla kan sa i vancung member kan si kan ti rocotu kan si kan ti ko natein Kanan ram thluachuah a tep lomi kan tam tuk rih. Kanan ram thluachuah a tep lomi kan tam tuk rih. Nihin nangmah keimah nih kan i lampi mi cu a vel dong dok a si ko cu. Kan co ciami thluachuahnak kan co lai dingmi thluachuah a tam deuh rih caah nihin kan comi cu Lai meithal cu a hna the bantuk lawng si rih. Cucaah kan nun i ralrin deuh kan hau. Kan nun i thazaang lak deuh kan hau. Bawipa hmai kawl deuh kan hau. Intuar nun kan ngeih deuh hau. Cuticun bawmtu Thiang Thlarau sawm bu tein Kanan ram lei panh in kal usulaw kanmah lawng nih Kanan ram luh loin kan mipi kha Kanan ram ah a luhpi khotu kan sinak kha hruaitu ṭha kan sinak hnga ding caah hi thawngṭha bia hi kan dihlak te caah Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Kai lawm.